Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Diak Impagarup, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Naimas a talaga ti lutom a sopas, ha, Aysa? Ania kadi ti sekretom? Basta naragsakka nga agluto ken napakuyogan iti ayat, talaga a naimas. Tinuladko met ti ingredients nga imbagam, ngem apay ngay a duma latta ti lutom? Sikansa ti kalaingan nga agluto ditoy ilitayo. Amangan no nakurang laeng iti ayat, isu a saan a naimas ti kunam a lutom. Naimas ngata ti luto ti na-in love, ngem ti saan? Awan kadi ti ay-ayatem? Isu a kunam a saanka a na-in love? Ay-ayatek ni nanangko. Ay-ayatenka met. Oh. Sabali a love ti kunkunak. Sige, innakon. Ta amangan no sapulendak idiay balaymi. Bye-bye, Doris. Umaykanto manen ditoy balay. Sika met dayta masabatko, Dennis. Mapanka kadi idiay balay da Aysa? Wen a. Naggapuka kadi idiay? Wen, adda ngamin napanko innala. Pinagsopasnak, ket talaga a naimas ti lutona. Talaga a nalaing nga agluto ni Aysa. Isunsa met ti kalaingan nga agluto, isu nga adu ti sukida idiay karinderiada ken mamina. Nagasatka no isu ti maasawam. Ania? Asawa? Awan pay ti panunotmi ti asawa. Ah? Kunak man no dandanikayon agasawa? Awan pay dayta. Narigat ti panagbiag. Imbagto la no adda trabahok a, tapno saanto nga agrigat datao. Sabagay, maymayat met laeng ti agsagana pay nga umuna, tapno nakasagana ti amin. Oh, sika met gayam, Dennis. Umayka ditoy kusina. Kalkalpasmi a nagsopas ken ni Doris. Umayka ta igawanka iti sopas. Apag-isu gayam ti umayko a. Narannaak dayta sopas. Mabalinka latta met nga ilutuan no kayatmo la ketdi. Uray ania nga oras. Sabagay, nagagetka met nga agluto. Nasingpetka pay. Nagpatiray-ok pay laeng met. Pudno ti ibagbagak. Sikan ti kalaingan nga agluto. Wenen, dinakon patiray-okan, Dennis. Umayka ketdin, ta umayka agsopas, kabayatan a napudot pay. Innakon idiay pagadalan, Mami. Lalaingem, anakko. Bassit laengen nga anus, makaturposkanto. Isu ngarud nga uray bakasion, ket ag-summerak tapno darasak makalpas. Dandani ag-retire ni ulitegmo idiay trabahona a kas engineer. Imbagana a sika ti sumukat iti puestona. Imbagana met dayta kaniak, Mami. Isu nga ikagumaak ti agturpos iti mabiit. Sapay la koma, anakko. Nagasatka no makatrabahoka a dagus apaman a makaturposka. Ala ngaruden. Innakon, Mami. Adda pay ngamin aramidek idiay pagadalan. Isu a masapaak ita. Oops! Ania metten? Agdungparkayo pay? Sorry, miss. Naigalisak, ta nagalis ti nabaddekak. Kitaem ngamin a ti pagpagnaam. Nadungparnak la ket ngaruden. Agdardarasak ngamin. Isu a diak nakita ti nabaddekak. Isu a dinungparnak lattan? Ha, chancing sa met daytan. Sorry manen, miss. Saanko nga inggagara. Nasakit kadi? Nasakit a. Saan a maikkat ti sakitna babaen dita a sorry. Ditaka man laengen. Ay, nagsuplada metten daydiay a babai. Nagpuskol pay ti make-up-na. Naglabbasit ti sippit ken pingpingna. Madlaw met ngarud a kolorete. Ania met ngamin day nabaddekak? Agkasar ti kaadalantayo iti high school a ni Tessa. Sika kano ti chef cook, ta nalaingka nga agluto. Tumulongkami met, a. Taga-ano kadi ti mangasawa kenkuana? Dita kano kabangibang nga ili. Ay, madamagko man. Kaanokayo kadi met nga agkasar ken ni Dennis? Awan pay met ti imbagana maipapan iti kasar. Ti ammomi idi ket agkasarkayo, apaman nga agturpostayo, ta kanayonkayo idi nga agkuyog. Awan pay nagsaritaanmi maipapan iti kasar. Idi pay ubbingtayo, ket umulikayo pay iti kayo no kanenyo ti balonyo idiay pagadalan. Ken, adda pay diay manganakko man, ngem natinnagko ti balonko. Nawaris. Ania ngay ti kinnanmo? Inikkannak ni Dennis. Kinnanmi diay balonna. No duakayo a nangan iti balonna, di saankayo a nabsog. Napankami nagbayabas. Adu met ti bayabas idi iti aglawlaw ti pagadalan. Adun ti nakiasawa a kaadalanyo. Kaanokayo kadi met nga agasawa ken ni Dennis? Awan pay met ti imbagbagana, Mami. Maayatanak ngamin a mangkitkita iti baby nga apoko ti kaarruba. Adda koma met aw-awirek a baby. Dumanonto dayta, Mami. Saankayo pay met a baket. Imbag ita ta napigsaak pay nga agawir. No baketakton, diakton makaawir. Narigat met a, no siak ti mangibaga ken ni Dennis nga agkallaysakamin. Sabagay, alangan a sika a babai ti mangibaga. Wen a, Mami. No kiddawen ni Dennis ti panagkallaysami, di umannugotak a dagus. Oh, gayyem Alex, sika met ti masabatko. Ita laeng manen a makitaka, a. Adda trabahok idiay siudad, gayyem. Maysa a helper iti paktoria. Helper, kunam? Mabalinak kadi met idiay? Kayatko met ti agtrabaho idiay siudad. Agkasapulan ti paktoria iti helper. No kayatmo, umayka, ta iserrekka. Amangan no saanko nga ammo ti ar-aramidek no umayak. Agisupot laeng met iti lupot nga i-deliver ti para-deliver. Nalaka met la gayam. O sige, sumurotak ngarud kenka. Umayka a, tapno adda kaduak iti kuarto nga ab-abangak. Maysa a paggastuan ti abang iti kuarto a pagyanan idiay siudad. Nakaumayka met, Barok. Adda kadi napateg nga ibagam? Napanan kadi ni Aiza, Auntie? Addan sa napan naginatang. Urayem la bassiten. Idiay kadi tiendaan ti napananna, Auntie? Idiay kano grocery. Adda kano ngamin nalipatanna. Mapanko sabaten a. Imbag la nga adda kaduana a magna nga agawid. Adda kenka dayta, Barok. Sapay kasla makatudtudo. Isabatak iti payong, Auntie, tapno saan a mabasa. Ala man ngarud, Barok. Imbag ket ta nairana nga addaka. Agtudon, dika kadi pay naka-grocery? Ay, imbag ta addakan. Addan sa met awitmo a payong. Wen, naggapuak idiay balayyo. Ngem imbaga ni Auntie nga immayka nag-grocery, isu a sinurotka. Ay, inta ngaruden. Nasayaat met ta immayka, tapno adda para awit. Wen a, ngem inton makadanonta idiay balayyo, aglutoka iti naimas a kanentayo. Areglado. Ammok ti paboritom a sidaen. Isu ti lutuek. The best ka talaga. Sikan ti kalaingan nga agluto. Chef cook, kunam man. Patiray-ok kadi manen dayta? Apay a patiray-ok? Agpayso met a nalaingka nga agluto. Malagipmo kadi pay ni Alex a nakaadalanta idi? Dua met ti Alex a kaadalanta. Ay, diay kadi gayyemmo a kanayon a mangsutil kaniak? Ti pay gayam kababalinna. Ti kinalaingna a mangsutil ti malagipmo. Apay kadi daydiay a managsutil? Adda gayam trabahona idiay siudad. Aw-awisennak, ta agkasapulan kano iti helper ti paktoria a pagtrabtrabahuanna. Mapanka kadi met idiay siudad, Dennis? Mapanak tapno makaurnongak. Awan met ti husto a pagsapulak ditoy. Maymayat idiay, ta no agpermanenteak, addan makuna a trabahok. Saanka ngata a manglipat no addakanton idiay? Imposible a malipatak ti kapatgan a babai iti biagko. Saankanto a pulos malipatan, Aiza. Masapatko manen ti babai a suplada. Aglisiak, tapno diak manen masagid. Imbag ta ammom ti inaramidmo. Aglisi iti dalan ti akindalan. Ha? Dalanmo gayam ti pagpagnaan ditoy siudad? Dinak man pilosopoen, sika a lalaki. Ania kadi ti naganmo? Apay a kayatmo a maammuan ti naganko? No dimo kayat nga ibaga ti naganmo, kukuam laeng, saanak nga interesado. No saanka nga interesado, apay ngarud a dinamagmo? Ditaka man laengen, suplado. Naa, ta siak pay ket kanon ti suplado. Unay met daydiayen a babai. Nalabes. Pagtrabtrabahuanna ngata? Wenno estudiante pay? Mapanta kadin idiay siudad? Nakapakadaka kadin iti ibagbagam a gayyemmo? Wen, napanak idiay balay da Aiza idi kalman. Nakapakadaakon. Ni kadi Aiza ti kunam a gayyemmo a pagpakadaam? Apay nga umisemka? Adda kadi nakakatkatawa ken ni Aiza? Awan met. Malagipko pay idi ubbingtayo a kaslakayo la agasawa, ket ubbingtayo pay idi. Ubbingtayo pay idi. No mapanak iti balayda, agluto iti naimas a makan. Isu a kaykayatmo metten ti mapmapan idiay balayda. Maysa a napateg a gayyem ni Aiza. Napateg ta nalaing nga agluto iti kanem. Kasta kadi? Agtalnaka man dita, Alex. Mapanda ketdin idiay siudad. Magagaranakon a makadanon idiay. Apay a nalidayka, anak? Adda kadi madi a marikriknam? Awan met, Mami. No ngamin kastoy nga oras, ket nakarubbuatka a mapan idiay karinderia. Ita, dika pay met nakarubbuat. Maikawaak la siguro iti kaawan ni Dennis. Masapul nga iruammo a saan a kanayon nga adda iti sibaymo. Ita la ngamin nga immadayo kaniak, Mami. Ubbingkami pay idi, ket kanayon nga umay ditoy balay. Kanayonkami nga agkuyog a mapan idiay pagadalan. Isu nga ita, saanmon a padaanan ti umayna. Ta napan ket ngarud nagtrabaho. Kapilitan a kasta, Mami. Manipud ita, saanmon nga ilak-am iti sopas a binigat. Hi, boys! Lumabasak pay. Mapanak dita pagtrabahuak. Nalawa met ti pagnaan. Lumabaska latta, a. No diak agkamali, kabarbaro dayta kaduam, saan kadi? Ha? Awan. Ni Dennis. Kabarbaro a kaduatayo ditoy paktoria. Oh, hi, Dennis. Siak ni Cora. Single. Still available. Ha? Kasta kadi? Uray siak, still available. Single met. Mayat met gayam ti kaduam, Alex. Game na game. Ha? Apay, siak, saanak kadi a game? Diak ammo kenka. Ha? Ditakayon. Oh. Napintas met daydiay a babai. Nabayag kadin ditoy daydiay? Medyo. Ngem, nasirib, sika. Pagkunaam a nasirib? Tay kunadan, a no adda ti pusa, aglemmeng ti utot. Ngem no awan ti pusa, agaayamda. Kayatmo a sawen, nagaget laeng no adda mangkitkita? Makitamto gayyem. Ngem agpayso ti nakunam a napintas. Nakayawanak iti kinapintasna. Ha? Ne, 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 ne. Ita man pay nga ibagam nga adda nakursunadaam a babai, gayyem. Hello, Dennis. Kumustaka ditan? Adda kadin trabahom? Addan, Aiza. Isuna laeng ta parasupot ti lupot. Dennis, kanayonem met a ti umawag, ta mailiwak met. Bay-am, ta kanayonakto nga umawag. Saankan nga agpasugnod. Sige, a. Ur-urayek dayta. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Diak Impagarup. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasinged nga aggayyem da Dennis ken Aiza sipud ubbingda. Nalaing nga agluto ni Aiza, banag a pangkayatan la unay ni Dennis a sumarungkar idiay balayda. Idiay met siudad, nagdinnungpar da Larry ken Cora iti dalan. Ket dita, nadlaw ni Larry ti madi nga ugali ni Cora. Iti maysa nga aldaw, inawis ni Alex a gayyemna nga agtrabaho idiay siudad. Iti kaaddada idiay siudad, nakayawan ni Dennis iti kinapintas ni Cora. Kabayatanna, naliday unay ni Aiza gapu iti iliwna ken ni Dennis. Inawagan ngarud ni Dennis daytoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Diak Impagarup. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda kadin trabahom? Addan, Aiza. Isuna laeng ta parasupot iti lupot. Kanayonem met ti umawag a, ta mailiwak. Bay-am, ta kanayonakto nga umawag. Saankan nga agpasugnod. Sige a, ur-urayek dayta. Ket, kumustaka ditan? Kanayonka siguro a naragsak, isu a dimo pay mapanunot ti umawag. Gapu siguro iti bambannogko, isu a diak makaawag. Kasta kadi? Aginanaka ngaruden. Ammom kadi a nagkasar diay kaadalantayo a ni Jun? Nadamagko, ngem saanak a nakaala iti bakasionko. Ta nabiitak pay ngamin iti trabahok. Kasta kadi? O sige, umawagkanto ngarud manen a. Bye! Uy, simmarantaka manen ta immawag ni Dennis, ania? Dika man? Apay, saanak a nasaranta no saan nga umawag ni Dennis? Dayta met ti pudno. Kasla Biernes Santo ti rupa ti gayyemko no dina mangngeg ti timek ni Dennis. Unay ka ta Biernes Santon. Nalabes sa met dayta. Ania a nalabes a kunam? Agpayso met. Kaska la nauraman. Agasem, ta umasidegak ket dimo pay madlaw. Tumaytayab sa met ti panunotmo. Maikawaak laeng. Sika met. O sige, pakanennak ngaruden, ta uray siak ti manginnaw kadagiti nanganan dagiti customers mo. Agpilika ngaruden no ania ti kayatmo, ta igawankan. Bisinmo sa la dayta, isu a ti la maibagbagam. Hi, Dennis. Adun sa met ti naisupotmon? Adu metten a. Sika ngay, adu kadin ti naisupotmo? Adda met bassit. Umaykon inayon dita naisupotmo tapno mammaminsanda nga alaen. O, sige. Taga ditoy siudadka kadi? Ditoyak nga agigian, ta medio adayo ti lugarmi. Nagrigat ngamin ti kanayon a makipila iti pampasahero a jeep. Sika, pagigianam kadi met? Agab-abangkami ken ni Alex iti asideg ditoy paktoria. Oh, balay ti antik a baket a balasang ti pakigigianak. Ngem pasaray pumanaw, ta adda negosiona idiay sabali nga ili. Dika kadi mabuteng nga agmaymaysa no kasdi a pumanaw? Naruamakon. Adu met ketdi ti aso ni Antik. Naungetda no adda umay a tao. Iti rabii, ibulosko ida. Ngem iti aldaw, ikulongko met laeng. Saan kadi a maiparit ti agibulos iti aso ditoy? Adda met gate. Isu a dida makaruar iti inaladan. Adda kadi pakariribukam, iho? Awan met ketdi, Mami. Pampanunotek la ti babai a namiduaan a sahabatko. Dimo kuna a na-in love kan, iho. Adayo a ma-in love-ak iti kasdiay a klase ti babai, Mami. Ania kadi a klase a babai a kunam? Suplada, ken adda tangtangsitna. Apay a naibagam a natangsit ken suplada? Idi damo a nagsahabatkami, nadungparko gapu ta naikaglisak. Nagsorry-ak, ngem dina inawat ti panagsorryk. Idi nagsahabatkami manen, saan a nasayaat ti impakitana. Masapul a liklikam ti kakasta a klase ti tao. Dina ammo ti agpasensia. Ita ta addatan ditoy pagkaskasiraanta, adda man damagek kenka. Ania dayta, Alex? Seriosoka met? Madlawko a naasidegkayo iti tunggal maysa ken ni Cora. Dakes kadi? Balasang diay tao, ket baroak met. Ngem adda napintas a saan a nasayaat ti kababalinna. Ti ugalina ti kayatko a sawen. Ti ugali ken kababalin ti tao, ket mabalin a baliwan, gayyem. Iti dayta a klase ti panagsasawem, gayyem, na-in love ka. Nalabit. Ngem saanko pay nga imbaga nga agayatak kenkuana. Gayyem, tingitingem pay dayta riknam no napudno ti riknam kenkuana. Ania ti kayatmo a sawen? Amangan no nakayawanka laeng iti pintasna. No ngay madismayakanto gapu iti ugalina. Nalidayka manen, anak. Saan kadi manen nga immawag ni Dennis? Saan ngarud, Mami. Nabayag bassit a saan nga immawag. Saan ngata a nakalipaten? Adda met agar-arem kenka a dadduma. Apay no mangpilikan kadagiti agar-arem kenka? Saan a mabalin, Mami. Isu laeng ti inayat ken ayatek iti agnanayon. Ngem, kasta met a no dimo awagan, dinaka met awagan. Kasla ipilpilitmo ti bagim kenkuana. Adda la siguro pakakumikumanna, Mami. Nasayaat no kasta. No ngay adda sabali a nasarakanna idiay siudad? Saankayo koma met nga agsao iti kasta, Mami. Diak la ketdi maaklon no isukatnak iti sabali ni Dennis. Imbag ta nagsabatta ditoy tiendaan, balasangko. Apay kadi, nana, kasla napateg ti ibagayo, a? Kiddawek nga andingayem man ti gayyemmo. Nabayag a saan nga immawag ngamin ni Dennis. Isu a kanayon manen a naliday. Umayak inton madamdama idiay karinderiayo, nana. Kasaritakto man. Wen man, balasangko. Kasla naragsen ti barukongko no makitak a naliday ti kakaisuna nga anakko. Apay met ngamin daydiay a Dennis? Apay a dina awagan ti gayyemko? Alaekto man met ti contact number-na ta awagak man. Wen man, balasangko. Ammuem no addan sabali ni Dennis. Tapno saan a mangnamnama ti anakko. Adda kadin kaayan-ayatmo, Cora? Awan, ta awan pay met ti nangayat kaniak. Bulag ngarud dagiti immuna a nakakita kenka, ta dida nakita ti kinapintasmo. Nalabit. Makitak met iti sarming a napintasak. Apay a didak armen? Bareng no saanka met a bulag a kas kadakuada. Masiguradok a saanak a bulag, ta makitak ti kinapintasmo. Sikan ti nakitak a kapintasan. Agpayso kadi dayta nga imbagam? Mamatika. Agpayso ti ibagbagak. Isu a no matmatanka, uray la aggutok-gutok toy pusok. Awan met ti mangngegko nga aggutok-gutok. Iyasidegmo ti lapayagmo ditoy pusok. Mangngegmo ti panaggutokna. Nan, denggek man ngarud ti barukongmo. Oh, ania? Nangngegmo ti ibagbaga ti pusok? Saan met a gutok, no di ket love, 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 kunana met. Alaek man ti cellphone number ni Dennis ta awagak man ti loko. Alaem, a? Alaem ta cellphone ko, ta kitaem. Diak maawagan. Cannot be reached, kunana met. Apay ngata a saanmo a maawagan? Nagsukat ngata ti SIM card? Saan ngata a napukaw ti cellphone-na? Wenno, ania ngata? Sige, alaek, ta padasek man. Siak ti mangawag kenkuana. Padasem a. No maawagam, ibagamto kaniak. Dika agdanag, ibagak kenka no maawagak. Madanaganak ngarud. Amangan met no adda dakes a napasamak kenkuana. Apay a di met la umawagen? Ay, talaga a saanko a makontak ti cellphone ni Dennis. Nagbaliw ngata ti SIM card nga agpayso? Kunakto met kenka, nabayag bassiten a saan nga immawag. Mangnamnamaka kadi pay kenkuana? Amangan met no addan sabali. Saan a mabalin nga isukatnak iti sabali ni Dennis. Kasano no inaramidnan? Dakayo met gayamen ken ni Cora, gayyem. Dinaka met pinarigat a nagaram kenkuana, a. Kaawatan nga ay-ayatennak met. Isu a sinungbatannak a dagus. Ngem gayyem, kapkapnekam kadi ni Cora? Apay a kasta ti saludsodmo? Armek aya no saanko a kapkapnekan? Napintas nga agpayso, ngem kanayon met a nakangato dagiti kikitna. Agbaliw ti tao iti panaglabas ti panawen, bro. Nasayaat no agbaliw. Ngem kasano no saan? Saan met siguro. Ammom, naragsak a kasarsarita. Kasta pay ita. Ngem amangan no dayta a ragsak ket masukatanto iti babawi. Nakasaganaka kadin, Mami? Mapantan idiay pagadalan. Kitaek pay no mayat met laeng ti pannakaplantia toy togam, iho. Mayaten, Mami. Nakitakon itay. Naimbag diay sigurado. Diak la ketdi kayat nga adda bassit a kunasna. Umaykayo ketdin, Mami. Imbag ket ta saanta a maladaw. Wen, iho. Kalpasan ti graduation, maysakanton nga inhiniero. Ag-board examak pay, Mami. Ngem no ita, makunak a saan a nasayang ti panangpaadalmo kaniak. Thank you, Mami. Agyamanak met ta inggaedmo ti nagadal. Awan daytoy a balligi ita no saanmo nga inggaed. Inta ngaruden, Mami. Agmartsiatan inton madamdama. Mapanta kano idiay balay da Diana. Agkasangay, ket sika kano manen ti chef cook. Ipakadak pay ngarud ken ni Mami, a? Ay, no saankayo la a gagayyem, pabayadak ti serbisiok nga agluto. Isu ngarud a no adda agkasar, wenno agkasangay, kas kada anibersaryo, ket sika ti alaenda nga ag-chef cook, ta libre. Ay, manon ti tawen daydiay a gayyemtayo? Ania pay ngay? Dandani agpapadatayo laeng met iti tawen. No adda man inauna wenno inaudi, bulan laeng ta agkakabatchtayo ngarud. Sabagay, ken naasawaanan ti kaaduan kadatayo. Kaaduan kadakuada, ket sika ti nag-chef cook. Ken kanayon met a maysaka kadagiti kakaduak nga agluto. Saan kadi? Inton sika met ti agkasar, Asino ngata met ti ag-chef cook? Alangan a sika a nobia? Kaano ngay a dumteng dayta a tiempo? Madanon pay ngata? Madlaw a nabannogka manen a napan nagluto iti okasion ti gayyemmo. Uray nabannogak, ta enjoy met, Mami. Dakkel ti maitultulongmo kadagiti gagayyemmo gapu iti talentom nga agluto. No nakalutoak, makumikom ken nagraragsakda a mangan. Maragsakanak met no makitak a magustuanda ti inlutok, Mami. Kaanoka ngata met nga agpadaya, anakko? Ti panagkallaysam ti kayatko a sawen. Kaano ngata nga agpayso? Ladingitek, anakko. Nadadaelsa manen ti moodmo gapu iti imbagak. Naikulengka manen. Kaano ngata a sumarungkar ni Dennis? Mailiwak unayen. Awan trabahotayo no bigat. Mabalin kadi nga inta met agpasiar? Wen a, damo a date ta no bigat. Sadino kadi ti kayatmo a pagdatanta? Ania kadi ti mayat a papananta? Agpilika no ania a park ti kayatmo a papananta. Kalpasanna, inta mangan iti restaurant. Ammom, naragsakak no kaduaka nga agpasiar. Uray siak met a. Kaduak sa met ti ay-ayatek nga agpasiar. Malagipko gayam. Saan ngata a maymayat no idiay iliyo ti pagpasiaranta? Ha? Ilimi, kunam? Kunak no saanka nga umay ita, ta kasta met ti imbagam idi immayka idiay balay idi kalman. Koma, ngem adda kabagiak a mapan idiay siudad inton bigat. Mapanka kadi met? Umayka koma ngarud awisan, ta mapanta koma agpasiar idiay parke no bigat. Kalpasanna, inta met a mangan iti restaurant. Ha? Agpasiarta iti parke ken mangan iti restaurant? Oh, apay a napamulagatka? Dakes kadi no mapanta met idiay siudad nga agpasiar? Damagko ket adda paktoria nga asideg iti maysa a parke. Ha? Paktoria iti asideg ti parke? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Diak Impagarup. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simmaranta ni Aiza idi inawagan daytoy ni Dennis. Iti met paktoria, naasideg da Dennis ken Cora, ket idi agangay, agayan-ayatdan. Kabayatanna, naliday unay ni Aiza nga agpadpadaan iti awag wenno isasangpet ni Dennis. Iti maysa nga aldaw, inawis ni Doris ni Aiza a mapanda agpasiar idiay siudad. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Diak Impagarup, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ti kunam? Mapanta agpasiar iti parke ken mangan iti restaurant? Oh, apay a napamulagatka? Dakes kadi no mapanta met idiay siudad nga agpasiar? Damagko ket adda paktoria nga asideg iti maysa a parke. Paktoria iti asideg ti parke? Wen, bareng no makitata ni Dennis idiay. Kua, aggurigor ni Mami. Diak mapanawan. Ta sayang met no mangrikep ti karinderia. Ay, aggurigor ni Tita? Sayang. Sige, diak ngaruden sumurot no dika umay. Inton maminsan laengen. Mabalinmo latta met ti mapan no kayatmo. Ay na, nagangganas ngarud no kaduaka. Ta inta kitaen ni Dennis. Addanto siguro gundaway nga agawid. Mangnamnamaak pay laeng nga umaynak sarungkaran. Aggurigorkayo met gayam, tita. Bassit laeng daytoy balasangko. Naarbisanak la ngamin idi kalman, ket nabanbannogak. Awisek koma ni Aiza, ta mapankami agpasiar idiay siudad. Ngem agsakitkayo met gayam. Kayat kadi ni Aiza ti mapan idiay siudad? Kasla kayatna a saan, tita. Ania dayta a kayatna a saan, balasangko? Makamaymayat. Ngem no kua, agbabawi. Inton kuan, kayatna kano manen, tita. Ay, nasaysayaat no sumurot kenka tapno makaaliwaksay. Awan ita ni Antik. Awisenka man nga umay idiay balay ta awan kaduak. Ikulongmo dagiti asoyo a, ta amangan no kumagatda. Mabutengak a makagat. Nakakulongda. Ibulosko laeng ida no iti rabii nga agmaymaysaak. Idiayto ngarud balayyo ti pagawidanta inton agretiratayo. Wen a, ngem ag-take out tayo ti makan tapno saantan nga agluto. Areglado. Adda met malabasanta a restaurant no mapanta idiay balayyo. Gayyem, nagturogam kadi idi rabii? Pudno kadi ti imbaga ti kaduata a nagawidkayo kano idiay balay da Cora? Wen a, bro. Agmaymaysa kano ngamin. Ket ania itan? Idiayka kadi nga agawid no awan ni Antina? Ania pay ngay? Isuna laeng, ta no mapanak, ag-take out kami iti makan. Saankamin nga agluto. Ha? Nagastokayo ngarud a no kasta. Agasem, ta saankayo pay gayam nga agluto? Pagustoak pay laeng ita. Ngem inton agasawakamin, saanko metten nga ipalubos, a? Ay, anian ti maaramidan ti ayat? Saan sa metten nga um-umno, gayyem. Kasta pay met a ta damo. Agbaliwto ti amin, gayyem. Maragsakanak ta sikan ti sumukat ken ni uncle-mo a kas inheniero. Amangan no siak ti ibaonna iti maaramid a pagadalan iti kabangibangaili, Mami. Kasta kadi? Mayadayoka ngarud no kasta, iho. Saan a bale, kanayonakto met nga agawid ditoy. Ti nasken, ket adda a dagus proyekto nga intedna kaniak. Sabagay, adu dita ti nakaturpos, ngem awan pay pagtrabahuanda. Isu a nagasatak, Mami. Imbag la ketdin ta adda ulitegmo a nag-retire. Saanka koma a dagus a makastrek iti trabaho. Kanayonak nga aglaladut. Ken saanak a nagsangaili ita a bulan. Kayatmo a sawen? Nagbunga ti inaramidta? Nalabit. Saanak metten a nagsangaili. Kayat a sawen dayta a nagbunga. Saan kadi? Ammo kadi ni Antim ti maipapan iti dayta? Saan pay. Masiguradok a makapungtot no maammoanna ti amin. Sigurado nga ibagana idiay balaymi. Naunget kadi ti amam? Ay, wen a, sapay karatista ti amak. Ha? Karatiennaka daydiay. Kugtarannaka, ket sigurado a mabloka. Ay, ket agkallaysata ngaruden, tapno dinak kugtaran a kunam. Awagak dagiti dadakkelko, ta mapanta makisarita kadagiti dadakkelmo. Ania ti kunam? Natulagen ti kallaysayo? Wen, ngem idiay sa kano lugartayo ti pakaangayan ti selebrasion. Ta addan sa kano parikut idiay ayan da Cora. Kayatmo a sawen, agkallaysakayo ditoy siudad, ngem idiay ayantayo ti resepsion. Wen gayyem, addanto mabagaan a mangisagana iti amin idiay balay. Masapul ngarud ti lugan no kasta, gayyem. Kalpasan ti kasar, mapantayo idiay lugartayo a kunam. Adda am-ammo ti anti ni Cora a driver ti bus. Isu ti maarkila a pagluganan dagiti makitabuno ditoy siudad. Dagiti met makidaya a kalugaran, idiaydanto lugartayo nga aguray. Ket wen a, kalpasan ti kallaysa, idiaykaminton lugartayo nga agyan ken ni Cora. Agsublika ngarud nga aghelper iti talyer. Wen a, bro. Isuna laeng ta bassit ti sapul idiay. Ta saan a kanayon nga adda agpatarimaan. Di maymayat ngarud ditoy. Kuna ni Cora a dinan kayat ti agtrabaho iti paktoria. Saantayo met nga umanay a tallo ditoy kuarto nga ab-abanganta. Isu nga agawidkayon idiay lugartayo? Wen gayam. Saan nga umanay ti sueldok no agabangkami pay iti sabali a kuarto. Agyamankami iti dadar-ayo. Intay amin idiay lugarmi. Agpasiartayo idiay. Makitatayo met laengen ti lugar da Dennis. Ania itayon ti nagan ti lugaryo, Dennis? San Vicente. Intayo idiay ilimi a San Vicente, gagayyem. Ay, wala. Ala, kakabsat. Agpasiartayo idiay lugarmi. Maragsakan la ketdi ni Cora idiay. Adda ita ti bus a pagluganantayo a mapan idiay ilimi. Ala, kakabsat. Umunegtayon iti bus. Mayat a pagpasiaran idiay San Vicente. Kumibinak kenka, ha? Ta idiay sango ti pagyanantayo kada Auntie. Sige, kumpetka laeng kaniak. Ania kadi ti nagan ti ili a pangipatakderanyo iti pagadalan, iho? San Vicente kano, Mami. Idiay ti pangipatakderanmi iti pagadalan. Saan gayam unay nga addayo dayta nga ili. Asideg laeng ditoy dayta. Nangnangngegkon dayta nga ili, ngem diak pay nakadandanon. Nalablabsak dayta nga ili no adda papananmi idi kadagiti gagayyemko. Kayatyo kadi ti sumurot no mapanak idiay, Mami? Umayka met agpasiar, a. Wen sa, a. Mapanakto man met agpasiar. Saan a bale, ta mabayagkayo met idiay. Ta dakkel met a pasdek ti aramidenyo. Ita man pay a naragsakka a nabigatan, anakko. Kua, Mami. Natagtagainepko ngamin a simmangpetkam pay idi ni Dennis. Umanay la a pakaragsakam ti tagtagainep. Adu ti tagtagainep a saan a pumudno. Ay nga magurayka. Ania kadi ti maipapan iti tagtagainepmo? Kua, Mami. Kam pay idi, adda inyawatna a singsing. Nagragsak a nangiyawat kaniak. Ania? Dayta ti naitagtagainepmo? Apay kadi, Mami? Adda kadi dakesna ti naitagtagainepko? Diak ammo. Ngem kunada man, a no maminsan ket baliktad ti tagtagainep. Ni, kaslaka met abay iti kasar dayta ayosmo, Alex. Ha? Ni, sika met gayam, Doris. Apay, dimo kadi nadamag ti maangay a padaya dita balay da Dennis? Ah? Padaya? Ania nga okasion? Asino ti nagluto? Am-ammo ti anti ni Cora. Asino a Cora? Diak maawatan. Ania kadi ti okasion dita balay da Dennis? Ha? Saanyo kadi nga ammo? Nagkasar ni Dennis. Ditoy ti pakaangayan ti resepsion. Idiay balayda ti kayatko a sawen. Paumayen ti bus a naglugananda. Immunaak, ta sabali ti nagluganak. Ania? Ditakan! Ne. Nagdardaras a pimmanaw. Saanda ngata nga imbaga kadakuada? Apay a nagdardaras a pimmanaw? Ay sa, insangpet kano ni Dennis ti nobiana. Ania? Ania kadi ti sasawemon? Dika maawatan. Nakitak itay ni Alex idi limmabasak idiay batog da Dennis. Isu kano ti maysa nga abay iti kasar da Dennis ken ti agnagan iti Cora. Ania? Agkasarda? Nagkasarda kanon idiay siudad. Padaya laeng ti maangay dita balayda. Imposible! Saan a pudno dayta! Innak penken! Ha? Pimmanawen! Ay, surotek! Apay a nagturongka ditoy, ket saanka met nga imbitado? Adda nga agpayso long table ditoy. Nakasagana a naap-apan ti lamisaan a nakaiparabawan dagiti plato, basbaso ken wine glass. Intan, Aysa, kababain no adda makakita kadata. Dandanida siguron sumangpet. Mabiit laeng. Iggamak pay ti lamisaan iti maudi a gundaway. Kastoy ti rumbeng iti daytoy! Ah! Naiburandisen dagiti baso kas kada kutsara ken tinidor! Ti pay maysa a lamisaan! Kastoy! Ah! Ah! Aysa, huston! Ay na, masapul a mangayabak iti kaduak. Iguyodmi nga ayawid ti gayyemko. Dinan ammo ti ar-aramidenna. Ania ti kunam, balasangko? Naawanan iti puot ti gayyemmo. Gapu siguro iti bannog ken sakit ti nakem, tita. Idi nakadanonkami idiay balay da Dennis, imburandisna dagiti nakasagana a plato ken kutsara a nakaparabaw iti lamisaan. Ania? Naaramid ti anakko ti kasta. Nasaktan unay ti rikna ti anakko. Isu a nakaaramid iti saan a maiparbeng. Imbag la ketdi a, ta awan pay dagiti sangaili, tita. Kaasi met ti anakko. Nangnamnama iti awan. Wen ngarud, binastedna amin a nagarem kenkuana, ta napudno unay ti panagayatna ken ni Dennis. Ania ti napasamak ditoy? Ni Aysa, kasla agballaitay. Imburandisna dagiti nakasagana a lamisaan. Imbag la ketdin a, ta awan pay ti makan a naiparabaw. Ania? Naaramid ni Aysa dayta? Apay gayyem, saanmo kadi nga impakaammo kenkuana ti kasarmo? Madlawko, ket nasdaaw, ken agsangsangit. Nalipatak nga imbilin a bagaanda met koma. Saan ngata ti pagarupna ket agayan-ayatkayo? Awan met imbagbagak kenkuana maipapan iti ayat. Ngem manipud agad-adalkayo, ket dakayo ngamin ti kanayon nga agkuyog. Ti ammo ti kaaduan, ket girlfriend mo. Ha? Ania ti napasamak ditoy? Apay a naiburandis amin dagita? Kua, adda laeng kano immay nga agballa. Ingguyodna dagiti lupot nga ap-ap ti lamisaan. Ayan dayta nga agballa ta dangrak man? Bay-amon. Saan a bale, ta baliwanda a tarimaanan ti lamisaan apaman a mapidutda dagiti naiburandis. No nadanontayo dayta nga agballa, sigurado a nakaraman kaniak. Ala, inta pay agtugaw iti maysa a lamisaan. Nakasaganan a para kadata. Sige. Madama metten ti panagserve dagiti dadduma para iti makan. Ngem no makitak ti nasao nga agballa, agbabawi iti inaramidna. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Diak Impagarup, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagkallaysa da Cora ken Dennis idiay siudad. Ngem idiay ayan da Dennis ti nakaangayan ti resepsion. Idi naammoan ni Aysa daytoy, nasair unay ti riknana. Napan ngarud iti pakaangayan ti resepsion, Dina napuotan nga ingguyodna ti abong ti lamisaan, ket naibundaris dagiti naiparabaw iti lamisaan. Pinilit met ni Doris nga inyawid ni Aiza a gayyemna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Diak Impagarup. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No nadanontayo daydiay nga agballa, sigurado a nakaraman kaniak. Inta pay agtugaw iti maysa a lamisaan. Nakasaganan a para kadata. Sige. Madama metten ti panagserve dagiti dadduma para iti makan. Ngem, no makitak ti nasao nga agballa, agbabawi iti inaramidna. Bay-amon kunak met. Inta ketdi agtugawen. Ngem, ania kadi diay ibagbaga itay ni Alex? Am-ammom kano daydiay nga agballa? Bay-amon kunak manen. Awan serserbina daydiay. Lipatemon. Mangankan, anakko. Dika met mangmanganen. Dayta met la agsangsangit ti ar-aramidem. Ania kadi ti problema kaniak, Mami? Apay nga awan ti serserbik? Apay nga ibagam nga awan serserbim? Napategka kaniak, anakko. Napategka kadagiti gagayyemmo. Panawannak pay la ditoy kuartok, Mami. Kayatko ti agmaymaysa. Pangngaasiyo. Manganka pay koma met a, anakko. Kitaem man dayta itsuram. Kimmuttongka pay. Pangngaasiyo, Mami. Panawandak pay ditoy. Ibatik ditoy lamisaan toy tinapay ken gatas. Uray isu laeng ti ipaunegmo no dimo kayat ti mangan iti innapoy. Hello, Tita. Nakaawagkayo met. Kumusta? Madanaganak unay, balasangko. Di pay nangnangan toy gayyemmo. Madanaganak unay. Ania? Di pay nangan manipud pimmanawak dita, Tita? Saan pay ngarud, basang. Di pay rimrimmuar iti siledna. Awan papananna no di agsakit no kasta a saan a mangan, Tita. Ay, madandanaganak ngarud, balasangko. Kimmuttongen, ngamin, danum laeng ti ipapaunegna. Sige, Tita, ta umayak dita. Padasek nga allukoyen a mangan. Wen, balasangko. Diak kayat nga agsakit ti anakko. Sige, Tita. Umayakon. Bye. Mapanka kadi ita idiay San Vicente, iho? Wen, Mami. Mapanmi kitaen ti disso a pakaipatakderan ti pagadalan. Rugianyo kadin ti nasao a proyekto? Umayak man met agpasiar? Saan pay, Mami. Awan pay materiales a mausar. Diay laeng lokasion ti inkami kitaen. Intono maipatakderyo, umayakto met pumasiar idiay San Vicente. Areglado, Mami. Awan pay napintas a buya nga inkayo pasiaren. Into laengen no addan pasdek, tapno adda pambarak nga agpasiar. Wen, Mami, umayyonto kitaen ti damo nga ipatakderko a building. Imbag ta addakan, balasangko. Umunegka lattan dita kuarto ni Aiza. Sige ngarud, Tita. Bareng maallukoyko a mangan. Daydiayto met a lalaki. Uray koma, no kinasaona pay ti anakko, sakbay a nangasawa. Dayta ti dakkel a kammali ni Dennis, Tita. Uray inyawagna la koma met a tapno saan a naklaat ti gayyemko. Imbag ta addakan, balasangko. Umunegka lattan dita kuarto ni Aiza. Sige ngarud, Tita. Bareng maallukoyko a mangan. Daydiayto met a lalaki. Uray koma no kinasaona pay ti anakko, sakbay a nangasawa. Dayta ti dakkel a kammali ni Dennis, Tita. Uray inyawagna la koma met tapno saan a maklaat ti gayyemko. No adda la dakes a mapasamak iti anakko, isu ti pabasolek. Diak mapakawan. Ah? Ay, sige ngarud, Tita. Mapanakon iti kuarto ni Aiza. Ania kadi ti ar-aramidem, gayyem? Pappapasam ti bagim. Dadaelem kadi ti bagim gapu laeng iti daydiay a Dennis? Diak la impagarup nga awan gayam serserbi kenkuana. Ipaayko ti amin a panagayatko. Ngem gayam, inyaleng-alengna ti relasionmi. Ania ngay ngarud no saan a dakayo ti agkagasat? Adu pay ti lalaki dita. Amangan no makatumpongkanto iti mas maymayat ngem ni Dennis. Kagurak amin ida. Saanda a mapagtalkan. Kammali gayam. Apay, ti basol ni Juan, iramanmo ni Pedro? Diakon kayat ti agayat pay. Diak impagarup a nakana a liday ti masagrapko gapu ken ayat. Saanmo koma nga ipalubos a maikulboka gapu iti liday. Lumabanka ketdi. Diay ngarud kunadan nga adda raniag iti likudan dagiti ulep. Basta, nalidem ti lubongko. Imbag ta nasabatka ditoy dalan, Dennis. Apay a naaramidmo daytoy iti gayyemko? Dayta met ti pagsiddaawak. Ti gayam kinaasidegmi ti tunggal maysa ket sabali ti nagawatanna. Ania? Aminkami a kaadalanyo, ket kasta ti nagawatanmi. Ti ammomi ket agayan-ayatkayo. Awan met imbagbagak kenkuana maipapan ken ayat. Kabsat ti nangibilbilangak kenkuana. Ay, diak la impagarup. Uray koma no kinasaom, sakbay a nagkallaysakayo iti asawam, tapno saan unay a nasaktan. Saanen a mangmangan. Nakakaasi ni Tita Maya nga agdandanag. Isu ngarud a saanko nga inaw-awagan tapno mangsungbatan iti maysa kadagiti agrayo kenkuana. Ammom kadi a kanayonna nga ur-urayen ti isasangpetmo wenno awagmo? Kasta kadi? Ala, innak man ngarud dumawat kenkuana iti pammakawan. Ta nagpakitaka pay ditoy, nangnamnama ti anakko a saanmo a lukuen. Kanayonnaka nga ilaklak-aman iti makan, ta ti ammona ket napudnoka kenkuana. Ta gayam, ipaayam iti nakana a liday. Sorry, Auntie. Awan met ngamin imbagbagak maipapan iti ayat. Kabsat ti nangibilbilangak kenkuana manipud pay idi. Ania? Ah, diak la impagarup. Ti ammok idi ket ay-ayatem ti anakko. Ta gayam, inaramatmo laeng. Kayatko a makasarita ni Aiza, Auntie. Nasakit unay ti nakemna iti inaramidmo. Di payen mangmangan. Aiza, apay a kasta ti langam? Apay kano a dikan mangmangan? Naulpitka, Dennis. Ania kadi ti nagkurangak kenka? Apay nga insukatnak iti sabali? Awan nagkurangam kaniak. Sabali laeng ti nagawatam iti kinasingedko kenka. Kabsat ti nangibilbilangak kenka. Napateg a kabsat. Diak la impagarup. Saanmo koma a sayangen ti masakbayam, Aiza. Adu pay ti agur-uray kenka a nasayaat a masakbayan. Diak ammo no sumangbay pay kaniak dayta a nasayaat a masakbayan. Apay ketdin a saan? Adda iti tao no itulokna a marsuod ti masakbayanna wenno saan. Gayyem, naggapuka kadi dita balay da Aiza? Wen, gayyem. Agpayso ti imbagam a sabali ti nagawatanna iti kinasingedmi iti tunggal maysa. Ania ti inaramidmo dita? Nagkiddawak iti pammakawan kenkuana. Kasta met ni Auntie Maya. Impagarupna kano met nga agayan-ayatkami iti anakna. Saanmo a mapabasol, gayyem. Urayto pay dakami, ket kasta met ti impagarupmi. Matikawak iti mapaspasamak. Maasianak ken ni Aiza idi makitak ti langana. Dakkel ti nagbaliwan ti bagina. Ken pulos a dimo makita nga umisem. Agsipud ta nagriro iti impagarupna. Sa maysa, kinallaatmo. Dimo man la kinasarita sakbay a nangikallaysaka. Dimo pay inawis man la koma. Ay, gapu iti daytoy, makonsensiaak la ket ngarud. Manganka koma met, anakko. Dinak kadi patpatgen nga in-am. Kasanoak no adda mapasamak kenka? Mami. Kasla isu laeng ti napateg kenka. Agdanagak la unay, ngem dinak met kaasian. Kaasiam koma met dayta bagim ken siak nga inam. Diak met ngarud makapangan, Mami. Sige ngarud. Agpadata a saanen a mangan no dayta ti kayatmo. No saanka a mangan, diak met ngarud mangmangan. Mami, umunakayon, ta sumarunoak a mangan. Uray awanen mangmangan. Bay-antan ti karinderia. Manipud kastaka, saanen a nailuklukat ti karinderia. Kasano ti manglipat, Mami? Isu la ketdin ti pampanunotem. Idinto ta saanka met a napateg kenkuana. Dagiti la siguro lutom idi ti kinayatna kenka. Awanan pay daydiay a lalaki. Umayka ketdin ta mapanta ilukat ti karinderiayo. Awan maganabyo iti panagsansanuongyo. Ay, bay-amon, balasangko. Agyankami laengen ditoy balaymi. Saankamin a mangmangan tapno agpadakami a maidalit. Ay na, dika kadi maasian ken ni tita? Dina met kayaten ti mangan, ta dika met mangan. Inta ngaruden mangan, Mami. Kalpasanna, mapantayo idiay karinderia. Agpayso kadi, anak? Mangankan? Wen, Mami. Ladingitek. Nakullaapan ti panunotko. Nailuyosak iti saem a marikriknak. Agyamanak, anakko. Nasilawan met laengen ti panunotmo. Nabannogak a naggapu idiay talyer. Dika kadi pay nakaluto? Nadagsen ti tianko nga aggunay. Ammom met a masikogak. Dayta la agselselpon nga agmalmalem ti ar-aramidem. Dika man dumay a bungdom dita, ta dimo marikna ti rigat ti agsikog. Saan kadi nga adda met paggatangan iti naluto? Diak pay nagsueldo. Inmarketko diay naudi a sueldok. Adda met mabalin a mailuto dita. Nadagsen ngarud ti tianko nga agluto. Nagdumada ken ni Aiza. Ni Aiza, disnudo nga agluto iti makan. Mabalin kadi ti agdamag, kabsat? Ania kadi daydiay, sir? Saankayo a taga ditoy? Saan kadi? Papananyo kadi? Damagek man, no addayo pay ditoy ti pagadalan. Asideg laeng, sir. Diay batog ti tiendaan. Kabarbarokayo kadi a maestro? Maysaak nga engineer. Dakami ti mangipatakder iti pagadalan ditoy lugaryo. Umaymi koma kitaen ti lokasion. Ah, kasta gayam. Ay, no kayatyo, kumuyogak kadakayo, ta isurok. Alaman ngarud. Lummoganka ngaruden, ta kaduaandaka a mangpasiar iti pagadalan. O sige, sir. Lummoganak ngaruden iti kotseyo. Ania kadi ti trabahom? Maysaak a trabahador idiay faktoria idiay siudad. Nababa laeng met ti sueldok idiay, sir. Ngem nagbakasionak laeng ditoy, sir. No kayatmo, alaenka a trabahadorko. Ngem labor pay laeng a, ta agdadamoka nga agtrabaho kaniak. Agpayso, sir? Alaendak a trabahador iti pasdek nga ipatakderyo? No la ket ta nagagetka nga agtrabaho, apay ketdin a saan? Ne, ne. Ditoyen ti pagadalan, sir. Umunegkayo laeng, dita nakalukat a gate. Adda ita, nailukat met laengen ti karinderia. Addan umay mangan, ken aggatang iti inlutom nga agduduma a putahe. Wen ngarud, imbag la ketdin. Ta addakayo latta ken ni Mami a mangan-andingay kaniak iti panawen ti panagladingitko. Wen, dakami ken ni Tita ti agnanayon a mangandingay kenka. Ket sika met, masapul a dimo baybay-an ti bagim. Ta dakami ti kangrunaan nga agladingit no adda dakes a mapasamak kenka. Ikagumaak ti makalipat. No saanak la a maasian ken ni Mami. Ania koma no saanka a maasian, aber? Bay-am a maidalitka gapu iti saanmo a panpannangan? Ay, sus. Ngem, malagipko ti inaramidmo. Imbundarismo ketdin dagiti nakasagana a plato, kutsara, kas kada baso iti lamisaan. Adda kadi ammom a mayat a panganan ditoy? Ay, awan ti dakkel a restaurant a kas idiay siudad. Ngem, adda karinderia a naimas ti lutoda, sir. No kayatyo, kaduankayo ta mapantayo idiay. Ala man ngarud. Padasek man met ti mangan iti karinderia ditoy San Vicente. Sapay koma, ta saanak a matudingan a mangisuro iti karinderia. Isu a ti piliem, ket tay ammom a naimas ti lutoda. Wen, sir. Ala, intayo ngaruden. Asideg laeng ditoy ti karinderia a kunak. Sir, addatayon ditoy karinderia. Urayentayo laengen ti akinkukua iti karinderia. Immuneg siguro dita kusina. Ala, agtugawkayo pay. Agtugawtayo kunam, a. Ha? Apay a dakami laeng ngay? Ne, adda itan ti akinkukua, sir. Ha? Ti babai? Ni, apayen, sir? Naikulangkayo met a nakakita ken ni Aiza. Aiza kunam? Imposible daytoy. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Diak Impagarup, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, malidayan ni Dennis gapu iti kinasadut ni Cora nga asawana. Malagipna ti kinagaget ti sigud a gayyemna a ni Aiza. Iti maysa nga aldaw, napan ni Larry iti pangipatakderanda iti pagadalan, ket naam-ammona ni Alex. Idi napanda ken ni Alex iti karinderia ni Aiza, naklaat ni Larry a nakakita ken ni Aiza. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Diak Impagarup, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ha? Ti babai? Ni, sir, apay a naikulangkayo a nakakita ken ni Aiza? Aiza kunam? Imposible daytoy. Ne, dakayo met, Alex. Ania kadi ti orderyo? Sir, agpilikayon no ania ti orderenyo. Apay kadi, sir? Kasla naklaatkayo a nakakita kaniak. Kua. Siak ni Larry. Saanko a mailadawan ti siddaawko a nakakita kenka. Ngem, saanko pay a maibaga no ania ti makagapu. Ha? Adda kadi basolko kadakayo, sir? Awan, miss. Ngem ipasiguradok nga umayak manen nga adda kaduak a mangkita kenka. Ne, dikay maawatan, sir. Uray siak, miss. Diak met maawatan daytoy. Sino kadi daydiay kaduam nga immay nangan ditoy karinderia, Alex? Isu ni Engineer Larry. Isuda ti mangipatakder iti dakkel a pagadalan ditoy San Vicente. Apay a kasdiay ti panangkitana kaniak? Kasla marunawak iti panagkitkitana. Masdaawak met. Ay, saan kadi a kunana nga umay manen nga adda kaduana? Apay ngata? Diak maawatan daydiay nga Engineer Larry. Ita laeng a nagkitakami. Ngem inalanak nga agtrabaho iti ipatakderda a pagadalan. Kasta kadi? Alex, saan kadi a nangato ti tangdan ti agtrabaho iti construction? Nagbiitka met a napan idiay San Vicente, iho. Agpelleskayo, ta adda papanantayo. Masdaawkayonto la ketdi iti ipakitak kadakayo. Apay a kasla agdardaraska? Amangan ngamin no mangrikep ti karinderia. Ket saantayo a makita ti kayatko nga ipakita kadakayo. Ania kadi aya ti kunam nga ipakitam kaniak, iho? Basta, napateg ti ipakitak kadakayo, Mami. Masiguradok a masdaawkayo a kas kaniak. Urayenkayo diay lugan. Kartinganyo koma, Mami. Ania ngata ti kayatna nga ipakita kaniak? Kartengak man laengen. Ayan kadi ti paratrabaho a badok a naakas idi kalman? Kitaem dita, a. Masapul kadi pay nga umayko iyawat? Uray isu la koma met ti maitulongmo kaniak. No kasta, inasawanak tapno adda katulongam? Sabali manen ti nagturongan ti saritaan. Dinamagko laeng no ayan ti badok. Dayta ket ti rigatna kenka. Apay, paiyawatko aya kenka ti badok? Ditaka man laengen. Siak man laengen ti mapan agbirok. Masdaawak met a. Kitkitaem a nagdagsen ti tianko. Sika koma ti agsikog, saan a siak. Adda umay a lugan. Kasla ni Engineer Larry sa met dayta. Apay ngata nga imbagana nga agsubli? Nga adda kano kaduana? Urayenta ti sumaruno a mapasamak. Maburburtiaanak iti daydiay nga inhiniero. Ha? Kitaem, adda baket a kaduana. Dimsaagdan iti lugan. Asino ti kaduana a baket? No kayatmo, damagem no asino inton makadanonda ditoy. Mabainak la ketdi a mangdamag no asino. Umayda nga agpayso ditoy. Kitaem ti babai, Mami. Aiza. Ay, imposible daytoy. Ha? Kasano nga ammoyo ti naganko, Nana? Matikawak. Itay bigat. Kasta met laeng ti reaksyon ni Engineer Larry idi nakitanak. Pasensiakan, iha. Adda anakko a kanagnagan ken kaing-ingasmo. Ayan ita dayta nga anakyo, ma'am? Awanen, balasangko. Naaksidente ket napukawmi. Ha? Kasta kadi, Nana? Siakon a ti ibilangyo nga anak, tapno mabawasan ti iliwyo iti anakyo. Agyamanak unay, anakko. Adda sopas ditoy, Nana. Mangankayo, a, ta pagin-innanaanyo. Mahilig met nga agluto daydiay nga anakko iti sopas. Ania? Ania? Adda kaing-ingasmo? Sabagay, adda met kasta. Agkakaingas nga uray saanda nga agkabagian. Ngem ti pagsiddaawak, Mami, agbada met la ti naganmi. Ania? Daytan ti kasla imposible. Agraman nagan, agpadakayo. Dayta ngarud ti pagsiddaawak a kunak. Ngem awan ti imposible no pagayatan ti Apo. Apay, ania ngata ti plano ti Dios kaniak, Mami? Ay, ditay ammo, anak. Ngem no maminsan, no tulongan ti tao ti bagina, saan met a baybay-an ti Apo. No binaybay-ak met ti bagik, amangan no naidalitak itan. Isu a no maminsan, adda iti tao a mangpanday iti masakbayanna. Ne, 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 ne. Apayen gayyem? Kasla imetmo ti sangalubongan. Nakalidlidayka. Malidayanak iti ugali ti asawak gayyem. Nagsadut ken wara. Dina pay ammo ti agluto. Ah? Saan a kas ken ni Aysa a nalaing nga agluto. Aminek gayyem. Dakkel ti nagdumaan ti ugalida ken ni Aysa. No apay a diak nakita dayta idi aggayyemkami pay ken ni Aysa. Dayta tay kunadan. Agrasia, ngem inwalinmo pay laeng. Wen ngarud, saan met ngarud a kasla taraken a no naumakan ket mabalinmon nga isubli. Ah? Unay ket ta tarakenen. Apay, baka wenno nuang tapno isublim? Dayta ngarud ket tao ni Cora. Isu a saan a mabalin nga isubli. Ha? Kaduam dayta a lalaki, Alex? Addaka ditoy San Vicente, Miss? Ay, Misis ka gayamen, ta nagdakkel met ta tianmo. Alangan met a Miss ka pay laeng, ket masikogkan. Che! Ne, agam-ammokayo? Saanko nga am-ammo dayta a tao. Isu ni Engineer Larry. Isu ti akinproyekto dita maar-aramid a pagadalan. Engineer, kunam? Agtrabahoda ditoy? Wen. Alaennak pay ngarud a trabahadorna. Nalaka ngamin ti sueldok idiay pagtrabtrabahuak idiay siudad. Agabangak pay iti kuarto a pagyanak. Kasta kadi? Sige, panawankayo pay. Nakaskasdaaw ti pannakairanrana ti panagkakaingasda. Ken agpadada pay iti nagan. Wen ngarud, Mami. Isu a dinardaraskayo nga impan idiay San Vicente. Masdaawak a talaga idi nakitak. Nasingpet pay ta inikkannata iti sopas. Naimbagta idiay a karinderia ti insuro ni Alex a pangananmi. Naimas ti luto ni Aysa, saan kadi? Pudno dayta, Mami. Idiaykaminto a mangan kadagiti kakaduak no agtrabahokamin idiay. Magustuak ti ugali daydiay a balasang. Nadayaw ken nasingpet. Uray damotayo ti nagkikita. Uray siak, Mami. Magustuak met ti kababalinna. Kunam nga adda papanam. Nagsublika met a dagus ken nakamisuotka pay. Nasabatko ngamin da Alex ken ti kaduana a lalaki. Apay koma no nasabatmo ida? Adda kadi inaramidda kenka? Diay ngamin kaduana a lalaki. Nagkitakami idin idiay siudad ket pinagsasaoak. Apay a pinagsasawam? Ania ti basolna? Naigalis ket nadungparnak. Isu a pinagsasaoak. Apay a pinagsasawam ket naigalis met gayam? Nabainanak ngarud itay. Isu a dinardarasko ti pimmanaw idi imbaga ni Alex nga inhiniero met gayam daydiay a tao. Isu ti akin-project iti maaramid a pagadalan ditoy San Vicente. Pagmadian ti saan a natanang a tao. Dimo ammo no ania ti kinataona. Nangato gayam a tao ti pinagsasawam. Mangankami man ditoy karinderian, Ading Aysa. Agtugawkayo, sir. Agpilikayo metten no ania ti kayatyo, ta i-serve mi. Dinak koman awagan iti sir, Miss Aiza. Aha? Kababain met no dikay awagan iti sir. Kababain kadagiti makangngeg. Amangan no ibagada pay a bastosak. Ngem pakaragsakak no awagannak lattan iti naganko. Ad-adda manen a nakababain, sir. Dikay pay maawagan iti manong. Naganyo ketdin? No awagannak iti sir, saankamin nga umay mangan ditoy kadagiti kakaduak. Ha? Kayat a sawen dayta? Diyo kayat ti lutok? Kasta, sir? Uy, ad-adda a pimmintaska idi immisemka. Kadagiti ngamin kallabes, dika pay immisem. Kasla adda lamlamayam. Immadu metten ti parokiano iti karinderia, manipud adda ti trabahador iti pagadalan a maar-aramid. Wen ngarud, Mami. Alaenta ni Doris a katulonganta iti karinderia. Ibagam kenkuana. Kayatna ngata? Kayatna siguro, ta awan met trabahona. Saanen a part-time, no di ket matangdanan a binulan. Wen a, tapno adda kaduata. Anak, madlawko ket kanayonnaka a kalanger diay inhiniero. Saan ngata nga aggusto kenka? Amangan no masaktanak laeng, Mami. Nadidigraka ken ni Dennis. Ngem agpayso kadi ti imbagana a dina kano imbagbaga nga ay-ayatennaka? Ading Aiza, mabalin kadi nga umayak agpasiar idiay balayyo? Ha? Maikariak kadi a pasiarem, sir? Apay ketdin a saan? Bilibak met kenka, sir. Ta uray inhenieroka, saan a nababa ti panagkitam iti kas kadakami. Ti nasayaat a tao, dina rukoden ti panagayatna iti padana a tao, babaen iti adal wenno pirak. Ita la a nangngegko dayta kadakayo, sir. No kasta koma amin a di adal ken baknang, nagsayaat ket koman. Agpapadatayo amin a lamolamo a rimmuar ditoy lubong. Saan koma a ti makitatayo ti pagibasarantayo, no di ket ti mariknatayo. Ania ti kayatmo a sawen, sir? Ti makita ket ti kunada nga adal ken pirak. Ti marikna ket ti napudno a panagayat. Uray baknang ti tao, no nakurang iti panagayat, awan ti serbina. Naimbag a malemyo, nana. Nakaumayak ditoy balayyo, ta kayatko koma a pormal ti panagaremko iti anakyo. Napudnoak, ngem mariknak a dinak talken ti anakyo. Nadidigra ngamin ti anakko, barok. Adda ngamin gayyemna, ngem nakikallaysa iti sabali. A di man la nagpakpakada ken ni Aiza. Napudnoak ken ni Aiza, nana. No la ketdi ta kayatnak, agkallaysakami a dagus tapno saan nga agduadua. Saanko a mainakman ti anakko, barok. Isu ti kasaritam. Aganusak a mangarem kenkuana. Bareng sungbatannakto, nana. No ipakitam la ketdi a napudnoka, makitananto ti kinapudnom. Talaga a kasta ti aramidek, nana. Ikagumaak agingga nga agballigiak. No siak ti sika, sungbatakon ni Engineer Larry. Amangan no agladingitakto manen. Saan kadi a namin-anon nga imbagana nga ay-ayatennaka? Apay ni Dennis, imbagana kadi nga inayatnaka? Ha? Diak pay nangngeg nga imbagana. Ngem gapu ta nasinged kaniak, impagarupko nga agayan-ayatkami. Dayta ti kunada a kammali a pagarup. Diak la ketdin nadnadlaw a kabsat la gayam ti pangibilbilangan kaniak ni Dennis. Isu nga ita, ta adda mangibagbaga nga ay-ayatennaka. Saanmon a palabsen. Gammatamon. Nasingpet met ti inhiniero. Sika met ti masabatko, bro. Mapanka kadi idiay talyer? Wen, bro. Mapanka kadi met idiay construction site? Wen a, bro. Ay, adda gayam ibagak kenka, bro. Ania dayta? Agrayo ni Engineer Larry ken ni Aysa. Ania? Agrayo ti engineer? Saan a mabalin. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Diak Impagarup, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Diak Impagarup, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda man gayam ibagak, gayyem. Ania daydiay, gayyem? Agrayo ni Engineer Larry ken ni Aysa. Ania? Agrayo ti engineer? Saan a mabalin. Apay koma a saan a mabalin? Baro ni Engineer Larry, ken balasang met ni Aysa. Apay ngata a kastoy ti riknak? No mabalin, diak kayat a makirelasion ni Aysa. Ania? Limpio kadi ti utekmo, bro? Iti ania a gapu a paritam a makirelasion? Diak man ammo, bro. Basta, diak maawatan ti riknak. Ay na. Ania koma ti karbengam? Ita ta naka-move on, ikkam manen iti pagsakitan ti nakemna? Urayennak ta umayak met idiay San Vicente, iho. Umaynak kadi tulongan a mangarem ken ni Aysa, Mami? No mabalin la koma ket aramidek, iho. Ita laeng nga nagayatak iti kastoy, Mami. Mayat no agbalin a miembro ti pamiliata ni Aysa. Kasla awan ti napukaw a miembro ti pamilia. Ikagumaak a pasungbaten, Mami. Agayatak kenkuana. Sapay koma ta agballigika, iho. Ay, wen gayam, Mami. Malagipyo kadi diay kunak a babai a nadalapusko idi naminsan ditoy siudad? Diay kadi kunam a suplada? Apay kadi, iho? Nakitak idiay San Vicente. Masikog. Ha? Imbag man ta adda nangasawa kenkuana, ket kunam a nagmadi ti ugalina? Kasta talaga ni gasat, Mami. Dumteng a dimo mapakpakadaan. Madamagko man, Alex. Nabayag kadi nga agayan-ayat da Aysa ken Dennis a kunam? Ubbingkami pay idi. Nasingeddan iti tunggal maysa, agingga a nag-high school kami. Ti ipagarupmi ket agayan-ayatda. Ngem, saan met. Ta kabsat laeng ti pangibilbilangan ni Dennis kenkuana. Ninamnama met ni Aysa nga adda relasionda, kasta kadi? Naammoanmi laeng a kasta idi nangikallaysa ni Dennis iti sabali. Isu diay nakitata a masikog. Isu met la gayam nga adda ditoy daydiay a babai. Wen, sir. Ngem, apay a kasla masdaaw idi nakitanakayo? Nadalapusko naminsan idiay siudad idi naigalisak, ket pinagsasawannak. Itay laeng a nakitak ti asawa ni Dennis idi limmabasak idiay. Idiay batogda a kalsada. Adda kadi ditoy? Kunak man no adda idiay siudad. Nadamagko a saan kano a rumrummuar. Adda kanayon idiay uneg ti balayda. Kasta kadi? Uray ni Dennis, adda met ditoy lugartayo? Wen kano met, nagsubli idiay talyer a kas helper. Kunak no idiayda siudad nga aggigian. Ditoy met gayam. Uray siak, kasta met ti ammok, ngem idi nagdamagak iti kaarrubada, addada met gayam ditoy San Vicente. Imbag a, ta kayat daydiay a babai ti agyan ditoy. Ket taga-siudad met. Ay, sungbatam ketdin ni Engineer Larry tapno agkallaysakayo metten. Mami, sungbatak kadin daydiay nga inhiniero? Apay a siak ti saludsodem, anakko? Sika ti agdesision, ta sika met ti makirelasion. Adda ngamin amakko, Mami. Diak kayat manen ti masaktan. Ni Dennis, dinaka met inarem, ken dina imbaga nga ay-ayatennaka. Naamirisko itan, Mami. Dina met nga agpayso imbaga. Ngem apay a nangnamnamaak kenkuana? Isu a nasaktanak iti husto. Isu nga agpanunotka a nalaing. Tingitingem ti riknam. No talaga nga adda panagayatmo idiay inhiniero. Naragsakak met ketdi no kasdiay nga umay idiay karinderia, ken no umay pumasiar ditoy balay, Mami. Ti napudno nga ayat, ket napakuyogan iti pasensia ken pannakaawat. Ngem no ti tao ket bagbagina laeng ti napateg, no ti kayatna ket serserbiam laeng, ay saanen a panagayat dayta, no di ket panagkasapulan. Dikay maawatan, Mami. Adda tao a mangasawa wenno makiasawa tapno adda ibabaonna, tapno adda mangserbi kenkuana, ngem dina met ited ti kasapulan ti asawana. Dinak kadi pay nasursuro nga ayaten, ta dinak pay la sungbatan? Kayatko a maammuan no apay a kayatmo a sungbatanka, Engineer Larry. Simple laeng. Gapu ta ay-ayatenka, isu nga inaremka. Saan a gapu iti aniaman a banag. Saanakto ngata nga agsangit iti dennam? Ikarik a saanakto nga agaramid iti aniaman a pagsangitam. Malaksid no agsangitka a saan a siak ti akinggapuanan. No kasta, ikkannak pay iti bassit a panawen. Agpanunotak pay a naimbag. Adda amin kenka a panawen. Saan a mabalin a diktaranka no ania ti kayatmo, isu ti masurot. Agyamanak unay. Saan a rumbeng a sika ti agyaman, no di ket siak. Kumusta ti bossmo? Kasta met ni Aisa? Naragsakda met nga agsarsarita idiay karinderia idi kalman. Adda kadin nagkinnaawatanda? Ne. Apay nga interesadoka, bro? Adda met karbengan ni Aisa nga agragsak iti sidong ti tao a napudno kenkuana. No apay nga ita la nga nakaamirisak. Ne. Aniat kayatmo a sawen, bro? Ita ta nakakompromisoakon iti sabali. Saakon no marikna ti kinapateg ni Aisa iti biagko. Ita, mamatikan iti kunada a mariknam ti kinapateg ti maysa a banag no daytoy ket mapukawmo. Wen ngarud, nagasat daydiay nga engineer no isu ti mangtagikua ken ni Aisa. Oh, apay nga agmurmuriotka dita? Adda kadi sakitmo? Awan sakit ti bagik, ngem adda sakit ti nakemko. Sakit ti nakem? Apay, ania ti pagsaksakitan ti nakemmo? Diak ammo. Basta nasakit ti nakemko. Panawannak pay ditoy, tapno saan a kumaro ti sakit ti nakemko. Ubingka pay, tapno ibagak koma nga agkabawka. Panawanka man laengen. Agyamanak pay a no pumanawka a taltalagan. Uray saanka koman nga agsubsubli. Kastoy gayam ti rikna ti mapukawan. Isu met la gayam a kasla agballa idi ni Aysa, idi nakikallaysaak iti sabali. Ita, siak metten ti makarikna iti saem, nga awan met a pulos karbengak. No sinalimetmetak koma idi, kukuak koma ita ni Aysa. Diak la impagarup a kastoy ti pagbanagan ti panangikallaysak ken ni Cora. Ngem, kapilitan nga anusak, ta isu met ti pinilik ken inkallaysak. Kaduaennak man, ta inta pasukatan iti baro ti pilid ti luganko, Alex. Adda ammok a nalaing a mangsukat iti pilid ti lugan, sir. Mapanta ngaruden. Adda met extra a pilid ditoy luganko. Diay la mangsukat ti aramidenna. Mabiit laeng ngarud, sir. Buggoak pay ti semento toy butasko. Adayo kadi ti talyer ditoy? Asideg laeng, sir. Dita laeng sumaruno a crossing manipud ditoy. Kunak la ketdin no adayo. Awan met ngamin nakitak a talyer iti madalanan nga agturong ditoy. Umuneg pay ngamin iti crossing, sir. Sika met gayam, Alex. Akin lugan dita? Lugan ni Engineer Larry. Pasukatanna laeng ti pilid. Ta gasgas kano ti pilidna. Engineer Larry, kunam? Wen. Isu dayta. Immunaak laeng a bimmaba dita luganna. Ta adda intarimaanna dita uneg. Imbagka pay. Ta no adda papananna ket kaduanaka. Ammok ngamin ti pasikot-sikot ditoy lugartayo. Isu nga no adda papananna, siak a kanayon ti mangkuyog kenkuana. Sabagay, taga ditoyka. Idinto ta ti kadkaduam ket saan a taga ditoy. Kayatmo ta ibagak nga agtrabahoka met iti construction? Saanen. Ngamin, adda saanko a kayat a makita idiay. Ania ti nagan diay mekaniko? Gayyemon sa met? Wen, sir. Isu ti kunkunak a gayyem idi ni Aysa. Ah. Isu daydiay ti makagapu a nasaktan ni Aysa. Piman nga Aysa. Wen ngarud, sir. Sir, sinungbatannakayo kadin? Saan pay ngarud. Madlawko nga adda amakna a makirelasion. Anus laeng, sir. Awan papananna no di sumuko ti kalaban a kunada. Saan met a kalaban ni Aysa no di ket patpatgen. Kunkunak laeng daydiay, sir. Total, nalpas ti oras ti trabahotayo idiay construction. Mapanta idiay karinderiana. Bareng nakalukat pay. Ay, wen a, sir. Innak man met armen ni Doris. Bareng aklonennak met. Sige, ta no sungbatannaka, ag-double wedding tayo. Kaano kadi a sungbatannak? Gapu ta napudnoka, sungbatankan. Ha? Pudno kadi? Aysa, pinaragsaknak. Agyamanak unay. Ikarik, saankanto a paldaangen. Ammom, no sungbatan kano met ni Doris ni Alex, ag-double wedding tayo. Ha? Armen ni Alex ni Doris? Dayta ti imbagana. Nabayag gayam nga adda riknana ken ni Doris, ngem mabain la a mangibaga. Ania? Ay, nabayagen nga agayat ni Doris ken ni Alex. Ngem di met ngamin armen ni Alex. Ha? Diak la impagarup nga adda gayam panaggustona iti gayyemmo. Ay na, masiguradok a sungbatan ti gayyemko. O di aggiddantayon nga agkallaysa no mayat la ketdi ni Doris a gayyemmo. Sinungbatakon ni Larry. Sungbatam metten ni Alex. Ta aggigiddantayo kano nga agkasar idiay simbaan. Ah? Alangan met a Nasungbatak a dagus, nabiit pay a nagarem. Uray kayatko ni Alex, agpakiputak met bassit, a. Pasensia, ngem naibagak ken ni Larry nga adda panagayatmo ken ni Alex. Ay, saorka. Apay nga imbagam? Kayatko ngamin nga aggigiddantayo nga agkallaysa. Ay, maangay ngarud a ti kadakkelan a kallaysa ditoy ilitayo a San Vicente. Kasano a mapasamak ti kasta no dimo met sungbatan ni Alex? Ah? Ay, wen ania. O sige, dika agdanag. Inton umay manen idiay balay, sungbatakon. Ay na, sapay la koma, ta agpadata a naragsak iti dayta nga aldaw. Ah, wen gayam, imbitaram kadi met ni Dennis? Dina ngata met umay ibundaris dagiti plato? Ah? Diak ammo kenkuana, a. Ay, saan a nasakit ti nakemna. Ta adda met ni Cora iti biagna. Nagpintas ti pannakaarkos ti covered court ti pagadalan. Madamdama laeng, umayen dagiti uppat a nagkasar. Nagpintas a kitaen dagiti arkos, saan kadi? Wen ngarud, baknang a talaga ni Engineer Larry. Isu ti naggastos iti kallaysa da Alex ken Doris. No saanko koma a sinupladaan idi ni Engineer Larry, amangan no aggayyemkami ita. Aniat' kunam? Diak naawatan. Agyamankami amin iti iyuumayyo, kakabsat. Mangantayo amin! Ipabpabalayyo, kakabsat, adu ti sagana. Kablaawankayo, annakko, ken ti kaduayo a nagkallaysa, Doris ken Alex. Agyamankami unay, Mami. Agyamankami, Mami. Kablaawankayo met, annakko. Kasta met kadakayo, Alex ken Doris. Sapay koma ta mataginayon ti ragsakyo nga uppat. Agyamankami, Tita. Agyamankami unay iti dakkel a tulongyo kadakami, Sir Larry. Awan aniamanna. Ala, mangantayo ketdin. Kakabsat, mangantayo amin! Ay, diak la impagarup nga aggiddanta nga agkasar. Wen ngarud, gayyem. Diak met impagarup. Ay, kunak no talaga a narba idin ti lubongko. Ngem ita, nakaragragsakak a talaga. Kablaawankayo, Aiza, ken Engineer Larry. Kasta met kadakayo, Alex ken Doris. Agyamankami, Dennis. Agyamankami. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Diak Impagarup, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, bersikulo 14. Ti pigsa ti pakinakem ti tao nga agbiag, isut' mangpakired kenkuana no masakit. Ngem no mapukaw daytoy, mapukaw metten ti kakaisuna a namnama. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Friend, gumatangkan iti pagpapintas a lakok. Kakaisuna a nakadanonak ditoy balayyo. Ay na, pasensiakan. Ngem agur-urnongak iti aramatek nga agpaopera. Ania? Apay, adda sakitmo? Adda ngamin bukol ti breast ko. Ay sus, nasakit kadin dayta? ta masapul a maoperan. Wen ngarud, ket kuna ti doktor a dakkel kanon ti bukol, isu a masapul a maikkat. Kasta kadi? Ay na, nagrigat ti kakasta a sakit. Wen ngarud, friend. Ngem masapul a natibkerak a mangsarenget iti daytoy a parikutko para iti anakko. Ay, wen a, friend. Dayta ti rumbeng. Kired ti pakinakam. Nanang, saan kadi a mabalin a maala iti agas dayta sakitmo? Tapno saankayo koman a maopera? Ay na, saan, anakko. Maymayat kano no maikkat ti bukol. Diyonto met ngamin sinigud. Dayta ngarud ti kammalik, anak. Binaybay-ak. Idi sabalin ti mariknak, dakkel gayamen ti bukol. Kasano ngarud ita, nanang? Rumbeng laeng a saanta a maawanan iti namnama, anak. Sapay koma ta agimbagka. Masapul a buyoganta iti kararag. Wen, nanang, awan ti imposible no la ket pagayatan ti Apo. Nakaumayka met, balasangko. Adda kadi masapulmo? Umayak koma umutang iti kuartayo, anti. Amangan ngamin no agkurang ti urnongko. Ania kadi ti gatangem ta kunam nga agkurang ti urnongmo? Awan ti gatangek, anti. Aramatek koma idiay ospital. Asino ti naospital? Imbaga ngamin ti doktor a masapul kano a maoperaak, anti. Ay, maopera? Ania kadi ti sakitmo? Adda bukol iti breastko, anti. Ania? Masapul kano a maikkat, kuna ti doktor. Ay, ket wen a. Ala, ibagak ken ni unclemo no sumangpet, balasangko. Bareng adda maitulongmi kenka a kuarta. Adda kadi nautangmo, nanang? Ni laeng anti ti nadanonko idiay balayda. Ibagana kano pay ken ni uncle inton sumangpet. Amangan no saannaka a pautangan ni Lolo. Imot ni Lolo. Bareng no kayatna a, anakko, ta salun-at met ti nakataya ditoy. Malagipko ngamin, idi umut-utangka iti usarek para iti panagturposko iti elementaria, dinaka inikkan. Bareng no kayatna itan ti agpautang. Ngem, amangan no ibagana a saanta a makabayad. Padasenta laeng, anakko. No agpautang, di nasayaat. Ngem no saan, aramidekon ti ultimo remedio, anak. Ha? Ania ngay dayta? Maammoamto. Urayenta pay ti desision ni Uncle. Anti, mayat kadi ni Uncle nga agpautang? Ay, ladingitek, balasangko. Sabali ti panagpampanunot ni unclemo. Diak maawatan no ania a klase ti panagrasrasonna. Ay, kasta kadi, Anti? O, sige ngarud, ta innak laengen mangiremedio iti sabali. Agurayka bassit, balasangko. Itedko kenka ti maysa a singsingko. Nabayag nga induldulinko. Ilakom ta isu pay nga aramatem. Ha? Itedmo kaniak kunam, Anti? Wen, balasangko. Tulongko kenka. Saan a bali ta diak met us-usaren diay singsing. Ilakom, makatulong kenka dayta. Agyamanak unay, Anti. Uray siak, ilakok met diay maysa nga ikawko tapno saan nga agkurang ti usarek idiay ospital. Nasayaat no kasta, Andrea. Misis, sakbay a maoperaanka, agdalanka pay iti laboratory test. Wen, doktor. Nakasaganaak para iti aniaman a maaramid. Madlawko ket napigsa ti pakinakemmo. Kasta ti mayat, misis. Saanka a mabuteng wenno agnerbios. Agtalekak iti kabaelanyo, doktor, ken ti kaasi ti Dios. Wen, misis. Kasta ti mayat. Napigsa ti pakinakem ken panagtalek iti Dios. Kayatko ngamin ti agimbag para iti anakko, doktor. Kaasi met ti anakko a mapanawan no kas pangarigan. Wen gayam, misis. Awan kadi asawam? Nasapaak a nabalo, doktor. Ah, kasta gayam. Ngem, misis, amin a pasamak, italektayo latta ken ni Apo. Ti Apo ti dakkel a taklinko, doktor. Mapanak man met idiay ospital ta sarungkarak man ni Andrea. Ania koma ti maitulongmo idiay? Apay, doktorka, a? Saan laeng a doktor ti kasapulan ti maysa a pasiente. Masapulna met ti mangbisita kenkuana tapno saan met a makarikna iti liday. Sika pay a sali idiay. Ammom laeng no kayatna ti kaaddam idiay. Apay koma a saan? Masakit ti sarungkarak. Saanak nga agaramid iti madi. Sayang la ti orasmo. Saan a sayang ti oras no ipaay iti pada a tao. Madi ti napaidam, ta paidamandakanto met. Ay, awan la kasapulak kadagita a tattao. Imbag pay siak, ta siak ti kasapulanda. Ha? Ammom met gayam a kasapulandaka. Na. Apay ngay nga ipaidammo dayta a dawdawatenda kenka? Ammok ngarud nga awan pagbayadda. Ne, sika met ti masabatko, John. Papanam? Innak gumatang iti ipagpagatangda nga agas. Kaano a maoperaan ni nanangmo? Inton bigat kano, nana. Dika koma agliday, balong. Madanaganak ngamin, nana. Kasano no saan latta nga agimbag ni nanangko? Dika koma agpanunot iti kasta. Ad-adda a dakes ti mapasamak no saan a maikkat ti bukol. Sapay koma ngarud ta agballigida. Wen, dayta ti ikararagtayo. Ket, adda naitulongmo iti ipapanmo idiay ospital? Kinumustak laeng met a, ta nalpasen ti pannakaoperana. Ay, ket nalpas ngaruden nga inoperada a, ta adda met sakitna ngarud. Wen ngarud, kaasi met. Ay, agyamanka, ta saan a sika ti naaddaan iti sakit a kasdiay. Abugek a dagiti sakit no umasidegda kaniak. Agkintayegka koma iti panaglablabesmo. Ta apay? Agragsakak ketdi a ta nagasatak a tao. No nagasatka a kunam, dimo kadi maitured ti agparanod? Na, apay, nagsuerte met dagitan a tattao nga ta paranodak idan? Maymayat ti tumulong ngem ti matultulongan. Makatultulong iti tao nga awan met maipapaayda kaniak. Aha! Ay, unayka la ketdin aya, lakay. Siak pay ti madanagan iti kasta a panagsarsaritam. Kumustakan, misis, kalpasan ti operasionmo? Mayat metten, doktor. Nasayaat metten ti riknak. Nasayaat no kasta. Naimbag laengen, ta naballigi ti operasion. Agyamanak, doktor. Ammok a nakatulong ti kinapigsa ti pakinakemmo. Ket makatulong dayta iti iimbagmo. Ket agyamanak met, doktor, ta naballigi ti operasionko. Wen, misis. Naikkaten ti bukol. Ket namnamaek a mayaten ti pagbanaganna. Agyamanak manen, doktor. Ket tungpalek amin a bilinyo kaniak tapno darasak nga umimbag. Kumustakan, balasangko? Mayat metten, Auntie. Naballigi ti operasion. Agyamantayo iti Apo, ta nalasatam ti operasion. Napigsa ngamin ti pakinakemko, Auntie. Kasapulannak ngamin ti anakko. Ay, pudno dayta kunam. Sapay agmaymaysa la ket ngarud nga anak. Dayta ngarud ti inkarkararagko, Auntie. Ubing pay unay ti anakko, no kas pangarigan ta nagbalin a kanseros ti bukol nga inikkatda kaniak. Awan kadin ti mariknam nga ut-ot? Awan metten, Auntie. Kuna ti doktor nga agsubliak inton umay a bulan, ta check-upennakto kano manen. Kasta kadi. Sige ngarud. Inton mapanka, kuyogenkanto. Naggapuka man ngatan idiay ayan ti kaanakam a masakit? No makaakar siguro ti sakitna, di naakarankan. Ammom kadi a gapu iti kinasingpet ken namnamana, ket awanen ti marikriknana a nasakit? Kasta pay ita a ta adda agas. Ngem inton agangay, oh, agsubli met laeng. Ay, saan koma met a. Kaasi met ti anakna a mapanawanna no kas bilang. Ay na, uray kasano ti panangaasim no keddengnan. Apay adda maaramidam? Ay, Agurayka man, Doro. Apay kadi a kasta ti panagsarsaritam? Ania ngata no sika met ti agsakit? Na, no siak ti agsakit, apay kaasiannak dagiti ibagbagam a nakakaasi, a? Nanang, ania ti kuna ti doktor? Mayat ti resulta ti panangeksamenna kaniak, anakko. Awanen ti pagdanaganta. Basta surotek amin a bilinna. Kasta kadi, Nanang? Ay na, agyamanak. Wen, anak, saan siguro nga ipalubos ti Dios nga agmaymaysaka. Nasayaat ti Apo kadata, Nanang, ta dinata pinagsina. Wen, anakko, isu a kanayonta a pagtalkan ken pangnamnamaan ti Dios. Italekta ti amin kenkuana. Kumustan, Andrea? Kasla awanen parikut iti salun-atmo, a? Wen, Mila, indawdawatko a sapay koma ta agtultuloy ti salun-atko. Ken sapay koma ta kanayon a napigsa ti pakinakemko. Wen a, makatulong kadatayo ti pigsa ti pakinakem. Wen, ken nalabit a saanko pay a gasat ti sumina iti daytoy a biag, Mila. Nalabit a kuna ti Dios nga agbiagak pay iti naunday para iti anakko. Ken tapno makapagserbiak met kenkuana. Husto ka, friend. Isu nga ita, ad-addan nga agaramidak iti nasayaat para iti pakaidaydayawan ti Dios. Husto ka. Agaramidtayo iti pakaidaydayawan ti Dios. Ta dayta ti pakaragsakanna. Nakasangpettan ditoy balay. Pagyamananta iti Dios, ta saan a grabe ti sakitmo. Trangkaso la dayta. Ay, kunak la ketdin no grabe ti sakitko. Surotem ti bilin ti doktor kenka. Wen, baket. Agyamanak ta impandak iti doktor. Ay, na. Lagipem man ti imbagbagam idi. A no umay ti sakit kenka, ket abugem ida. Ania ngay ita? Nabugmo kadi ti sakit? Ay, naglaingka a sumao. Ngem ania ngay ti langam ita? Agkakapsutka. Adda inyegko a presko a prutas, Uncle Doro. Makapasayaat iti salun-at. Sinarungkarannak, Andrea. Nga uray saanka idi a pinautangan iti kuarta a nayon ti pagpaoperam. Wen, Uncle. Saan a nasakit ti nakemmo kaniak? Saan, Uncle. Ay, agyamanak a no kasta. Ket mangankayo iti inyegko a prutas, Uncle. Makatulong dayta kadakayo. Manipud ita, kanayonenyo ti mangan iti prutas, ket liklikanyo dagiti rumbeng a diyo kanen. Iti kasta, mailiklikkayo iti sakit. Kasta ti ar-aramidek, Uncle. Andrea. Agpapigsakayo, Uncle. Kunak la ketdin no matayak. Ngem kas iti kuna ni Antem, nasken a papigsaek ti pakinakemko tapno agbalinak a nakired. Kasta met ti inaramidko idi, Uncle. Pigsa ti pakinakem ti kasapulan. Ay, agyamanak a iti isasarungkarmo kaniak, Andrea. Awan aniamanna, Uncle. Agpaimbagkayo. Pigsa ti pakinakem ti kasapulan ken kararag iti Dios, ta dayta ti tumulong kadatayo iti aniaman a sumangbay a parikut iti biagtayo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Steph Mero, iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, Intay ibasa ti Proverbio 13, bersikulo 7. Adda dagiti agimbabaknang ngem awananda. Adda met dagiti agimpapanglaw ngem adu ti sanikuada. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Kitaem man, lakay, no bagayko met laeng toy ginatangko a bestidak. Anian? Nagpintaskan, baket? Nagseksika. Kunakto met a maibagay kaniak toy ginatangko a bestida. Nginginaen daytoy, isu a sigurado a maibagay kaniak. Ibadok daytoy, inton ipabuniag ni Perla ti anakna. Wen gayam, ania. Dandanin ti pananganakta iti buniag. Ngem saanak pay a nakagatang iti pagbadok. Mapanak met gumatang inton bigat. Wen a, mapanka met gumatang. Masapul a presentable met ti badota a. Ay, ket wen a, diak kayat ti asi-asi a bado. Kayatko met ti agbado iti nginginaen. Dandani gayamen agpabuniag ni Perla. Ay, wen ania. Inton umayen a Domingo daydiay, saan kadi? Wen. Kitaemto man ta iduldulinmo a polok, ta isaganamto. Plantiaemto metten tapno nakasaganan. Wen a, ken uray siak, adda met diay iduldulinko a bestidak. Daydiayto metten a ti usarek, tapno saantan nga aggastos. Itedta laengen a iti anakenta iti buniag ti igatangta iti badota. Ay, ket wen a, napintas pay met daydiay a polok. Uray siak met a. Mabalin pay met tay bestidak. Isu a daydiay lattan ti usarek. Isaganamto ngaruden tay pagbadota, baket. Kumusta ngay, lakay? Kitaek man met ti ginatangmo a badom. Adtoy, baket. Kitaem. Wow! Nagpintasen. Siempre a. Madlaw a nginginaen. Ken gimmatangak metten iti baro a pantalonko. Ken baro a sapatos. Kitaem, oh. Nagpintas metten dayta sapatosmo, lakay. Ay, ket gumatangka met a iti sapatosmo no kayatmo. Agpadata met nga adda trabahona. Ammok nga adda met igatangmo. Ay, talaga a gumatangak met. Ngem sandal ti gatangek. Kayatko met a baro amin nga isuotko. Ket wen a, tapno agpadata a baro amin ti suotna inton manganakta iti buniag. Umadanin ti pabuniag ti apok, Perla. Siguradoka a nabagaam aminen dagiti kayatmo nga agbalin a ninong ken ninang? Wen, nanang. Innalam kadi met laeng da Veronica ken Joseph? Wen, nanang. Isuda ti kangrunaan a kayatko nga agbalin a ninong ken ninang ti anakko. Ay, uray siak, anakko. Isuda ti kayatko. Simple laeng ti panagbiagda, ngem nasingpetda ken nalaingda a makigayyem. Wen ngarud, nanang, ken nasingpet ni Joseph nga asawa ni Veronica. No sibibiag pay la koma met ti asawak, sigurado a maragragsakan itan a pabuniagakon ti anakmi. Ay, ania ngay ngarud, anakko? Gasatna met siguro ti masapa a matay. Diak la impagarup nga uray da Joseph ken Veronica ket innalada a ninong ken ninang. Wen ngarud, di met la ketdin nakabirok iti nabakbaknang met bassit a pagbalinenna a ninong ken ninang ti anakna. Di koma met kas kadata a nga adda mabalinna. Mano met laeng ti maited dagita ngay? Ay ket, adda latta ngata a. Ken kitaem ti badoda nga agassawa. Dayta met tay imbadoda idi dimmar-aytayo manen iti kasar da Jonathan ken Pilar. Diak malagipen. Ngem siguradoak a saan a kabarbaro dagiti badoda a kas kadata. Awan siguro ti igatangda. Masdaawak man. Ta apay nga innala ida ni Perla a ninong ken ninang ti anakna? Kasla mabainak met la ngarud, lakay. Ni, ta apay met? Kitaem dagiti padata a ninong ken ninang. Nagpipintas dagiti badoda. Madlaw a baro ken nginginaen pay. Saan man a dayta ti kitkitaem, baket. Ania ngay ngarud no adda maigatangda, ken saan met a pinnapintasan ti kawes ti agbalin a ninong ken ninang. Sabagay a. Ngem, kasla data laeng ti saan a baro ti kawesna. Saan met a dayta ti importante, baket. Ti importante, ket ti maitulongta iti agbalin nga anakta iti buniag. Sabagay met ketdi a, lakay. Agyamanak kadakayo amin a nagbalin a ninong ken ninang ti anakko. Pakaragsakak ti agbalin a ninang ti anakmo, Perla. O adtoy, awatem toy regalok para iti anakmi iti buniag. Crush dayta. Adtoy met ti regalok, Perla. Sabali ti naggapu ken ni ninangna, Lomen, ken sabali met toy aggapu kaniak. Kas met laeng dayta. Ay na, agyamanak kadagiti regaloyo, Mari Lomen, Pari Orlan. Adtoy met ti regalomi nga agassawa, Perla. Pinagmaymaysamin ti regalomi ken ni lakayko. Badbado ken cash met laeng dayta. Ay na, agyamanak, Mari Veronica, Pari Joseph. Awan aniamanna, Mare. Kasano ngarud, Mare? Agpakadakamin, a? Umunakami pay nga agawid. Pari Orlan, Mari Lomen. Mano ngata met ti iregalo da Joseph ken Veronica a cash, lakay? Ay, ket sigurado a bassit laeng a awanto pay igatangda iti badoda. Kayatko a maammuan no asino ngata ti kadakkelan ti inregalo. Kasanom koma a maammuan ngay? Padasekto man ti agdamag iti ina ni Mari Perla. Bareng ammona no asino ti kadakkelan ti nairegalo. Amangan no data a. Ania pay laeng ti makunada iti intedta ngay? Sabagay met ketdi a. Alangan ngata nga adda pay dakdakkel ti intedna ngem iti intedta. Ay, ket padasem latta a ti agdamag ken ni Nana Turing. Kitaem laeng ti biag ania, Perla. Da Veronica ken Joseph ti kasimplean iti kawes kadagiti amin a nagbalin a ninong ken ninang. Ngem, isuda ti kadakkelan ti naited a cash. Wen ngarud, Nanang. Ngem saanak met ketdi nga agreklamo iti naitedda. Dayawek la unay da Pari Joseph ken Mari Veronica. Saanda a gimmatang iti kawesda, ngem dakkel ti naitedda a kuarta. Asino ngay ti mangipagarup nga isuda ti kadakkelan iti nairegalo iti anakmo? Ay, kasla pay ngarud mabainak, Nanang. Kayatko ti agyaman kadakuada nga agassawa. Ay ket agyamankanto a no masabatmonto ida. Wen, Nanang, talaga a kastanto ti aramidek. Naimbag man ta nasabatkayo, Nana Turing. Ay, apay, Lumen, adda ibagam? Adda koma damagek, Nana. Ania dayta? Ammoyo kadi no asino ti kadakkelan ti naited kadakami a nagbalin a ninong ken ninang idi nagpabuniag ti anak ni Mari Perla? Ay ket, ammok a. Ta siak ti kadua ni Perla a nanglukat kadagiti regalo. Dakami kadi ti kadakkelan iti nairegalo, Nana? Ha? Ay, pagkunaam ngay a dakayo? Kayatyo a sawen, adda pay dakdakkel ti naitedna? Ay, adda a. Da Joseph ken Veronica ti kadakkelan ti naited. Ay, diak koma ibaga, ngem nagdamagkanto met. Ania? Siguradokayo kadi, Nana? Apay, saanka a mamati? Ay, uray dakami, kasla saankami a mamati. Gapu ta simple laeng dagiti kawesda. Kasta ngarud, nana. Kasano koma ngay nga isuda ti kadakkelan ti naited? Saanda siguron a gimmatang iti baro a kawesda. Ta ti inggatangda koma, intedda laengen iti anak ni Perla. Maasida siguro, ta ammoda nga awanan ama ti anak ni Perla. Kasta kadi, nana? Ammom kadi, lakay? Nasabatko ni Nana Turing, ket nagdamagak no asino ti kadakkelan ti naited a regalo. Ket? Data kadi met laeng? Saan, lakay. Da Joseph ken Veronica kano. Ania? Saan ngata a mangrabrabak laeng daydiay a baket? Panagkunak ket saan. Ngamin, uray kano da Nana Turing ken Mari Perla, saanda met a mamati a kasdiay kadakkel ti naitedda. Kasta aya? Kasla met ngamin awan makukuartada. Ay na, imbag ta nagkitata met laeng, Mari Veronica. Oh, apay, Mare? Adda kadi importante nga ibagam? Kayatko laeng ti agyaman iti nairegalom iti anakko. Ay, sobra-sobra met daydiay, Mare. Agyamanak unay, a. Ay, kasla mabainak pay ketdin iti intedmo. Siakto pay ti mabain, Mare. Sigurado a siak ti kabassitan ti naited. Ania a kabassitan? Ket no sika ti kadakkelan ti naited? Ket no nagbabaknang dagiti padak a nanganak iti anakmo? Uray baknangda, no sika met ti kadakkelan iti naited. Saan a mabalin a maatiwnata da Mari Veronica ken Pare Joseph, lakay. Ania ti kayatmo a sawen, baket? Inton agkasangay diay inaanakta, agpasikattanto iti kasta unay. Kasano koma met, baket? Basta, irunonganta ti kasangay ti inaanakta. Kitaek man no kabaelan nga artapan da Veronica ti iregalota. Kaano aya ti kasangay ti inaanakta? Asidegen, lakay. Mano la a bulanen. Ket, ania ti planom nga iregalo? Siak ti makaammo iti cake-na. Ken sabali pay ti iregalota. Mangpanunotak pay no ania ti napintas nga iregalota. Ala ngarud, baket, ta agurnongak met. Oo, sika met gayam ti masabatko, Mare Veronica. Apay ngay a naka-long sleeve ka, ken nakasilak ka? Sadino ti papanam? Mapanak idiay talon. Napudot ngamin, isu a nakaabungotak tapno saan a madarang iti init ti rupak. Adu ngamin ti matrabaho ita. Imbag pay kenka a, ta sumrekka manen idiay opisinayo. Saanka a mainitan. Ken nakapimpintas pay ti kawesmo. Masdaawak man kadakayo ken Pare Joseph. Agrigrigatkayo la ngaruden. Maaramidyo pay ti agiregalo iti dakkel a gatad idiay inaanaktayo iti buniag. Ha? Nangibaga a dakkel a gatad ti inregalomi idiay inaanaktayo, Mare? Ni Nana Turing, imbagana idi nasabatko a dakayo kano ti kadakkelan ti inted. Ah, panagkunak, dakami ti kabassitan ti naited. Ken para met laeng iti inaanakmi daydiay a kuarta, isu nga okay laeng. Wen a, ngem kasta unay met a rigatyo. Karkarokayo nga agrigat a no kasta laeng. O, kitaem kadakami ken ni Orlan. Uray adu ti kuartami, adda limit ti regalomi. Ala, no kaano a nakasangpetak ditoy trabahok. Sakla malagip a diak met gayam naikkat ti saksakan ti plantsa idi inusarko. Ah, ti nasayaat, agpakadaak pay iti bossko. Agawidak pay. Narigaten, amangan no mauram pay ti balaymi. Sus, napigsa ti apuy! Saanen a mabalin a serkan ti balay! Sapay awan met dagiti akimbalay! Awaganyo ida no adda makaammo iti numeroda! Nanang, nakaawagkayo kadi iti bumbero? Wen, balasangko. Ngem awanda pay met. Ay na, nagkayamkamen ti apuy. Diosko, awan man la ti gamitda a nairuar. Napigsa met ngaminen ti apuy. Saan kanon a kabaelan a serreken dagiti tao. Nanang, apay ngata a nauram ti balayda? Ay, diak met ngarud ammo. Mabiit laeng ta awagak ni Lumen. Ipakaammok ti napasamak iti balayda. Awanen, lakay. Nagbalinen a dapo ti balayta. Kasano ta itan, baket? Pulos nga awan ti imbati ti Apo. Uray ti kakaisuna a kuartak, nauram met. Uray siak, lakay. Nauram met ti kakaisuna nga ur-urnongek para koma iti inaanakta. Sadino pay ti pagyananta itan, ngay? Dumawatta iti tulong kadagiti kalugaranta, lakay. Diak ammo, Mare, no sadino ti pagdawatanmi iti tulong. Tumulongkami, Mare. Ngem ti nasken ita ket ti pagyananyo. No kayatyo, adu ti kayo ken galba iti likud ti balaymi. Saan a baro dagidiay, ngem mabalin pay. Isu pay laeng ti usarenyo a mangipatakder iti balayyo. Agyamanak, Mare. Talaga ngamin nga awanankami. Ti laeng met nakaipatakderan ti balaymi ti sanikuami. Ken uray dagiti kakabagianmi, ket awan met maitulongda kadakami. Ala, anusanyo no ania ti maitulongmi, Mare. Baknangka man a makuna, saan a rumbeng nga agparammagka, gapu ta dimo ammo ti pasamak iti sumaruno nga aldaw. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.